Aquí me está, ok, señora. ¿Cuánto? $20, señora. Thank you. Taxi 25 con Denise. Denise, me dio un trabajo para vos. Bom. Tengo información al eco por incriminar los tour. Me daría usted, pero con guarde para mí. Me quedé con Awe. Esa que tu misión fuera de normal. Pero mandame location y podré admitir que pensé. Señora, vida dal es lo que está dal. Stacy. Vou pôr com muito que tu me decisão na roupa e ferfelo. Espera que vou cooperar comigo. Vou ter que dar cá um mês. Onda esteta! Não, amiga. Botar um gano com candela. Stacy, é artículo aí. Tá aí, virá. Ferfelo. Né, corante aqui. Nos nota pública e bajamundiria na Mio! Leo Maia Coi! Último chance! Unda este. Tá! Relaxe! Relaxe! Boss, me tenie. Dangue, por favor. Uno no se topa. Nós está aqui. Assina. Ok. Ando, abe. O aco, vou pôr cabe comer, abe ali para mim. Notícia roupa caiente, Pablo. Quanto bota paga pé?